tere taas! Viimastel päevadel oled sa hakanud märkama, millised hirmud, uskumused ja kogemused on kujundanud seda, kuidas sa iseennast näed. Aga täna ei keskendu me enam sellele, kust need tulid. Täna küsime hoopis midagi muud. Kes sina valid olla alates tänasest? Sest identiteet, mille sa oled endale loonud, ei ole kivisse raiutud. See kujuneb läbi nende mõtete, mida sa iga päev endale kordad. Läbi valikute, mida sa pidevalt teed. Läbi selle, kuidas sa iga päev iseendaga räägid. Kuidas sa ruumi sisened? Kas tõmbad end märkamatult väiksemaks? Või julged võtta ruumi ja olla nähtud? Kuidas sa peeglisse vaatad? Kas otsid kõigepealt seda, mis on valesti? Või näed seal inimest, kes on nii paljust läbi tulnud? Me kõik loome enda kohta lugusid. Mõni neist sünnib lapsepõlves. Mõned pärast valusaid kogemusi. Mõni lihtsalt sellest, et kordame endale üht ja sama mõtet piisavalt kaua. Ja mingil hetkel ei tundu need enam lihtsalt mõtetena. Need hakkavad tunduma tõena. Aga mõte, mida oled uskunud 10 aastat, ei tähenda veel, et see oleks tõde. See tähendab ainult seda, et oled seda piisavalt kaua endale korrutanud. Aga just samal viisil saame me muuta oma mõtteid. Saame muuta enda uskumusi. Saame muuta seda, kuidas me iseennast näeme ja kui väga oma võimetesse usume. Hinge sügavalt ja rahulikult, nautides igat sügavat hingetõmmet. Sisse hingates sinu kõht paisub, rindkere avardub, kopsud täituvad kuni rangluuni välja ning seejärel lased kõik selle õhu järk-järgult jälle välja. Kuni viimase piisani. Ja siis hingad jälle aeglaselt sisse, kõht, rindkere, üles välja. Ja lased kõik selle taas vabaks, kuni kõik õhk on välja hingatud. Ning siis jätkad naturaalse pika rahuliku hingamisega. Ja märka, et sinu väljahingamine on veidi pikem kui sissehingamine. Tunneta, kuidas pärast neid sügavaid hingetõmbeid oled rohkem kohal, rohkem kehas. Sinu närvisüsteem on saanud signaali, et on turvaline tulla rahuseisundisse. On turvaline praegu lihtsalt keskenduda
sellele hetkele, sellele, mis on sinu sees, iseendale. Kujutle nüüd, et kannad seljas justkui rasket mantlit. Oled seda kandnud nii kaua, et oled peaaegu unustanud, et see üldse seljas on. See mantel, mis on saanud koormaks, on täis erinevaid rolle, ootusi, vanulugusi, toimetulekumehhanisme. Kunagi võis see mantel sind kaitsta, võib-olla isegi aitas see sind kuidagi. Ja mingil hetkel tundus see vajalik. Aga nüüd on see muutunud raskeks. See surub su õlad ettepoole, piirab sinu liikumist. Sa oled kandnud seda nii kaua, et oled hakanud uskuma, et see oledki sina. Ja nüüd küsi endalt, mis juhtuks siis, kui ma viskaks selle mantli seljast? Kui ma enam ei usuks neid vanu lugusid enda kohta? Kui ma homme hommikul ärkan ja ma enam ei kanna seda nähtamatut mantlit? Kuidas sa siis alustaksid oma päeva? Kuidas sa räägiksid iseendaga? Mis on need asjad, millele sa ütleksid jah? Millele sa ütleksid võib-olla esimest korda ei? Kuidas sa siis seisaksid? Kuidas sa hingaksid? Millise energiaga sisened sa ruumi, kui sa enam ei kanna seda koormaks muutunud mantlit? Identiteet ei muutu üle öö. See muutub iga kord, kui valid mitte korrata mustrit. Valid reageerida teisiti kui varem. Iga kord, kui valid rääkida endaga lahkemalt. Iga kord, kui valid usaldada ennast natuke rohkem. Siis, kui valid seada oma piire. Iga kord, kui valid teha ühe väikese sammu, mis on kooskõlas sinu enda tõega. Ja nüüd korda minu järel, vaikselt mõttes või häälega välja. Ma ei pea jääma selleks inimeseks, kes ma olin minevikus. Ma vabastan lood, mis ei peegelda enam seda, kes ma tegelikult olen. Ma luban endal teha valikuid, mis toetavad minu heaolu.
ma usaldan, et iga teadlik valik kujundab minu tulevikku. ma valin tänasest rääkida endaga armastavalt ja toetavalt. ma loon elu, mis on kooskõlas minu tõelise olemusega. tee sügav hingetõmme sisse ja lase ohkega välja. veel kord sisse ja ohkega välja. maandud nende sügavate hingetõmmetega aina enam hetkesse. tood tähelepanu oma kehasse. liiguta mõnusalt, sujuvalt oma keha. ringuta. ja enne kui lähed, pea meeles, sa ei pea homme ärkama täiesti uue inimesena. piisab sellest, kui teed täna ühe väikese valiku, mis on rohkem kooskõlas sellega, kes sa tegelikult oled. sinu minevik võib küll selgitada, miks sa oled olnud selline, nagu sa oled, aga see ei pea määrama seda, kelleks sa kujunemas oled. sinu uus lugu algab sellest hetkest, kui otsustad uskuda, et muutus on võimalik. aitäh, et olid siin ja kohtume juba homme järgmises meditatsioonis.